No sé lo que sigue. Bueno, adiós. Bueno, estaba mal. Estaba cantando una canción que salió en la novela de Mi Último Deseo. Bueno, perdón por la canción. Bueno, esta vez es un video informativo. No estoy levantando el dedo del medio. Bueno. Bueno, estoy bromeando. Perdón por los aretes de Ladybug. ¿Qué dice otro? Sí. Por otros esperando, ¿lo he puesto mal? Ah, no. Esta vez un video informativo. Esta vez me voy... No sé cómo decirlo. Pero... Bueno, ya lo dije. ¿Escucharon? Lo que sea. ¡Ay! ¿Por qué no se me ve mi nariz? ¡Ah! ¡Qué enojante! Bueno, los dejo a solas. ¡Au! ¡Ay, mi pie! ¡Hola, amigas! ¿Cómo están? Bueno, el video informativo también es por otra cosa. ¡Rocío! Conozco tu nombre porque alguien me ha dicho. ¿Por qué no subiste el video más gracioso del mundo? Perdón. Seguimos cortes comerciales. Basta con los cortes comerciales. Sí, basta con los cortes comerciales. Odio los cortes comerciales. Oigan. Bueno, porque soy la huevita es el video más gracioso del mundo. Está bien. Bueno, es hora. La cita. Esto no es recomendado para niños. Esto no es recomendado para niños. Oh. Era mis huesos, porque se llamó. Perdóname cuando llego otra vez. Espero que... Esto no es recomendado para niños. Espero que les haya gustado el video. ¡Odio los videos! Mentira. No es un video. Es un canal. Suscríbanse al canal, por favor. Desde el medio. ¡Odio! Espero que se suscriban al canal. Oye, aburrido. ¿Qué cosa? No me gustan los viejos. Oye, los viejos pesados. Esto no es recomendado para los niños. Bueno, espero que les haya gustado el canal. Sí. Y suscríbanse. Adiós. ¡Pon el video!